tähelepanu. 5, 4, 3. Tere tulemast Tallinna Ülikooli üliõpilaskonna rektori kandidaatide debatile. Minu nimi on Karmen Klaasen. Ma olen Tallinna Ülikooli tudeng ja üliõpilaskonna juhatuse esimees. Tänane debatt on algatatud üliõpilaskonna poolt ja keskendub Tallinna Ülikoolile just üliõpilaste vaatenurgast. Üliõpilaskond esindab kõiki Tallinna Ülikooli üliõpilasi. Me seisame selle eest, et otsused, mida ülikoolis tehakse, arvestaksid päriselt üliõpilaste õiguste ja huvidega ning panustame kvaliteetsesse õppesse, akadeemilisse vabadusse ja sellesse, et tudengite hääl oleks kuuldav. Ja see hääl loeb ka rektori valimistel. Rektori valimiskogus moodustavad üliõpilaste esindajad 1/5 koosseisust. See tähendab, et üliõpilased ei ole kõrvaltvaatajad. Me oleme osa otsusest. Täna on siin rektori kandidaadid Indrek Ibrus. Tere päevast. Katrin Niglas. Tere. Ja Priit Reiska. Tervist. Kandidaatide tausta ja platvormidega saab lähemalt tutvuda Tallinna Ülikooli kodulehel. Küsimused on tänaseks koostatud üliõpilaste vaatest ning keskenduvad sellele, kuidas rektori valikud jõuavad päriselt üliõpilaste igapäevaellu, õppimisse, õpetamisse, tugiteenustesse ja ülikooli tuleviku suunda. Tasub ka meelde jätta, et tänane debatt ei ole ainus võimalus kandidaatidega tutvuda. 4. veebruaril toimub avalik rektori kandidaatide debatt, kuhu on oodatud kõik pealtvaatajad. Kui mõni küsimus jäi täna küsimata või tekkis arutelu käigus uusi mõtteid, siis seal on võimalik kandidaatidele otse küsimusi esitada ja diskussiooni edasi viia. Nüüd, enne kui liigume debati küsimuste juurde, teeme ühe kiire see või too ringi, et saada tunnetus, kui hästi kandidaadid tajuvad üliõpilaste igapäevaseid eelistusi. Me küsisime üliõpilastelt nende eelistusi ja teie ülesanne on enne tulemuste kuulmist ära arvata, kumma variandi nad valisid. Esimene eelistus, mida küsisime. Kas vahenädal peaks jääma? Indrek, mis te arvate, kas nad ütlesid jah või ei? Ma arvan, et vahenädal on igal juhul tudengitele abiks, et ära teha mingi osa eksamitest või lihtsalt puhata, eemalduda Tallinnast näiteks kuskile, nii et ma eeldan küll, et vastus on ja, et peaks jääma. Aitäh. Katrin? Olen nõus. Ja. Priit? Sellel ajal, kui mina olin prorektor mingi 17 aastat tagasi, see vahenädal sisse viidi Helsingi ülikooli eeskujul ja ma arvan, et see oli hea mõte. Ma arvan, et üliõpilased arvavad ka, et see on hea mõte. Aitäh. Lähme tulemuste juurde. Lausa 93% üliõpilastest vastas, et jah ja 7% vastasid ei. Üliõpilaste jaoks on tõesti vahenädal selgelt oluline. Järgmine eelistus. Küsisime, kas üliõpilased elaksid ühiselamus. Katrin? Pakun, et suurem osa üliõpilasi täna eelistaks jagada korterit ühiselamule, aga ühiselamuga ollakse ka rahul. Et vastasid jah või ei? Vastasin ei, aga arvan, et ühikaga ei ole midagi viltu. Hästi, aitäh. Priit? Ja ma arvaks, et nad eelistaksid elada, aga ma lugesin nüüd aasta aega tagasi üliõpilaste tagasisidet dormitooriumile ja kui ma seda lugesin, siis ma kahtlustan, et nad ütlevad ikkagi praegu seisus ei. Aitäh. Et nad eelistavad elada korteris. Indrek? Mina sain nüüd Priidu vastusest värsket informatsiooni. Ma seda tagasisidet varasemast ei teadnud. Ma ise üliõpilasena umbes poole aja kogu oma õppimise teekonnast elasin erinevates ühikates, erinevates riikides ja mulle küll meeldis, kui see ühikas on kvaliteetne, puhas, kõik on korras, siis on see tegelikult väga soodus tavaliselt ja meeldiv keskkond üliõpilastel mõeldud. Nii et eeldades, et mõeldakse kvaliteetset ühikat, ma ütlen, et jah, siiski. Aitäh. Ja vaatame tulemusi. 52% vastasid jah, nad elaksid, 48% ei. See tulemus oli tõesti väga tasavägine, selgelt ühisele meelele siin ei jõutud.
aga see võibki tulla sellest, mis te ise mainisite, et üliõpilased sooviksid näha kvaliteetsemaid ühiselamuid. Kolmas küsimus, mis me küsisime. Kas tudengid eelistavad Selverit või koolikohvikut? Priit, palun. Noh, see on jälle see küsimus, ma arvan, praegusel hetkel eelistavad Selverit, aga nad eelistaksid muidu koolikohvikut täpselt sama natuke sarnane, et kas me vaatame see, mis praegu on või see, mis võiks olla. Nii et praegusel juhul jah, kahjuks Selver. Aitäh. Palun, Indrek. Ja ma kardan, et elureaalsus võib siin sisse lüüa, sest hinnad on Selveris odavamad, nii et tunnetades seda reaalsust, ma kardan, et Selver võib seekord õige olla. Kuigi jah, kohvikud võiksid meil olla taskukohasemad tudengitele. Aitäh. Katrin. No ma tahan eristuda, et ma tean küll, et hinnapoliitika üle oleme palju vaielnud ja püüdnud ka kaasa aidata rektoridi poolt, et see oleks taskukohasem, aga ma eeldan, et mõistlikult peaks eelistama koolikohvikut, et koos selle eest võidelda, et ei peaks jooksma tänavale ja Selverisse, nii et ma eristun siin ja ütlen, et koolikohvik. Aitäh. Ja tulemused näitavad, et tõesti siin Selver võitis 75%-ga ja 25% eelistasid koolikohvikut, mis tõesti näitab, et tegelikult on hulk üliõpilasi, kes käivad, aga ilmselt hind ja kättesaadavus mängivad suurt rolli. Ja järgmine küsimus, mis me küsisime, läheb edasi kohvikute kohta. Kas Astra kohvik või Terra kohvik? Palun, Indrek. Terra. Aitäh, Katrin. Astra. Aitäh. Ma eeldan, et üliõpilased teavad, mis on Terra kohviku taga, nii et ma pakun ka Terra. Aitäh. Ja tulemused olid üpriski tagavägised, aga tõesti praegu 55% ütles, et Oas, mis on üliõpilaskonna loodud kohvik, kus hoitakse siis tudengite jaoks hindasid taskukohastena ja mis paistab ka üliõpilaste eelistustest oluline. Ning viimane eelistus, mida küsisime, kas üliõpilased eelistavad õppida veebis või kohapeal? Katrin, palun. No ma ei saa muud moodi mõelda, kui et kohapeal käimine on nii oluline. Veebis saab ja peab õppima alati. Nii et ma ikkagi jään selle juurde, et Tallinna Ülikoolis kohapeal olemine on oluline üliõpilasele. Aitäh, Priit. Ma pakun, et Saaremaa üliõpilased ütlesid veebis, aga ülejäänud kõik teised ütlesid kohapeal, nii et need on enamuses on need kohapeal olijad. Aitäh. Ja Indrek? See on raske küsimus, aga ma arvan, et tõesti meeldivam on olla kohapeal. Meeldib nii tudengitele kui ka õppejõududele. Vahel võib olla ratsionaalne olla veebis, aga meeldivam on kohapeal. Aitäh. Ja tulemused seekord näitasid, et 75% üliõpilasi eelistab õppida kohapeal ja 25% ka veebis. Siit tuleb välja, et üliõpilastel on selge eelistus füüsilise ülikooli ruumi kasuks, nagu te ka ise pakkusite. Nii, aga see oli kiire pilk üliõpilaste eelistusse. Nüüd, kui üliõpilaste hääl on laual ja tunnetus olemas, liigume edasi debati küsimuste juurde. Palun kõigilt kandidaatidelt ühe lausega, miks te kandideerite Tallinna Ülikooli rektoriks just praegu? Indrek, palun. Pikk lause. Sest kolleegid tegid sellise ettepaneku ja ma leidsin, et tõepoolest võiks teha 5 aastat pühendunult tööd, et 5 aasta järel naastes professori ametisse oleks see ülikool igas mõttes ägedam, kus oleks toredam mul töötada ja kus oleks teistel ka samamoodi hea töötada ja hea õppida. Aitäh, Katrin. Mina kandideerin teist korda rektoriks ja tahan ülikoolile ainult parimat. Usun, et suudan seda rektorina pakkuda. Hästi, aitäh. Ja Priit? 15 aastat tagasi ma tundsin, et ma ei ole selleks valmis. 5 aastat tagasi ei olnud mul isiklikel põhjustel see võimalik. Nüüd ma tunnen, et ma olen valmis, see on võimalik ja minu platvormist on ka siis lugeda, et missugused mõtted mul rektorina oleksid. Aitäh ka teile. Liigume edasi. Katrin, te kandideerisite ka eelmistel rektori valimistel ja mainisite siis, et
üks motivaatoreid oli mitte jääda liiga pikalt mugavustsooni. Tänaseks olete olnud samas juhtivas rollis veelgi kauem. Kas kandideerite täna sama hoiakuga või on midagi vahepeal muutunud? Muutunud on see, et ma olen ka selgelt öelnud, et ma prorektorina enam ei jätka. Eelmine kord oli võimalik teha valik, et valige üks ja saate mõlemad. Seekord seda valikut ei ole ja tõepoolest olen siis uhkusega kas rektoriks valitud või jätkan rolli professorina. Ei ole akadeemilist tööd ka kõigi nende 15 aasta jooksul unarusse jätnud, nii et ei karda ka professorina jätkata. Aitäh. Priit, teil on teiste kandidaatidega võrreldes eriline kogemus. Olete olnud Tallinna Ülikooli rektori kohusetäitja. Mida see kogemus teile rektori ametikohta õpetas? Mis on rektori töös kõige keerulisem ning milliseid varasemate rektorite tehtud vigu soovite edaspidi vältida? Ja, see oli tõepoolest väga hea kogemus. Ma arvan, et osa rektori ülesannetest on sellised, mis on meil platvormis sees, mida on ette näha. Aga võib-olla kõige keerulisem osa on sellised, mida ei oska ette näha. Nii oli ka minu rektori KTX olemise ajal, et siis tuli koroonakriis. Et näiteks rektori üks väga suur ülesanne on väljapoole ülikooli esindada ka välismaale. Minu ainus reis selle aasta jooksul oli Tartusse rektorina esindades. Ma arvan, et teine, mis andis kaasa, on see, et ma tean, kuidas rektorite nõukogu toimib. Ma tunnen kõiki enamusi sealt. Nad tundsid ka kahetsust, et ma 5 aastat tagasi ei kandideerinud ja ma usun, et rektori nõukogu oli üks selline kogemus, mis see andis. Aga kindlasti nüüd ma saan ka pika vaate, saan ka ülikooli arengukava nii-öelda eest vedada, mida ennem ei olnud, et ennem oli siiski nii-öelda kohusetäitja aasta ja nagu öeldud, põhiaur läks tegelikult tollel ajal ikkagi koroonakriisist tulenevate probleemide lahendamisele. Mis toimus ka siin sama stuudios. Üsna tihti me andsime siin üle ülikoolilisi nii-öelda juhiseid või soovitusi. Selge, aitäh. Indrek, teie kogemus on seotud nii Tallinna Ülikooli nõukogu tasandi kui ka innovatsiooni ja meediavaldkonnaga. Milline on teie senine kogemus juhina? Ma olen Tallinna Ülikoolis juhtinud ühte tippkeskust päris palju aastaid, mille käigus me sisuliselt ehitasime välja kogu nii-öelda teadussuuna BFM-is, mida varem põhimõtteliselt ei eksisteerinud või eksisteeris väga minimaalsel moel. Ja nüüd ma olen päris mitmed aastad juhtinud päris palju erinevaid teadus- või uurimisgruppe, kus ma hiljuti just bürokraatlike tarviduse mõttes jaoks lugesin kokku, et seal umbes 17-18 inimest töötab nii-öelda nendes gruppides, nii et neid gruppe ma juhin. Mulle meeldib, ma olen avastanud selle käigus, et ma olen ikkagi nagu üsna efektiivne delegeerija. Olen arendanud meetodid, et kuidas seda meeskonda niimoodi juhtida, kuidas tagasisidestada, millal üle küsida, millal ülesanded anda, millal üle rääkida, mis on tulemused. Nii et ma nii-öelda laiast laastus eeldan, et võiks ehk välja tulla. Selge, aitäh teile. Katrin, te olete arendusprorektor. Indrek, te kuulute ülikooli nõukogusse. Priit, te olete värske Loodus- ja Terviseteaduste Instituudi direktor. Kui vaadata neid juhtimis- või akadeemilise töö kogemusi, siis millise otsuse või algatuse üle, mille te ise olete ellu viinud, olete just tudengite vaates kõige uhkem? Priit, annan siin sõna kõigepealt teile. No üliõpilaste vaates nüüd direktorina 4 kuud, mis ma olen olnud. No üliõpilastega kohtudes ma vaatasin nende nii-öelda meie üliõpilasnõukogu arengukava, mis oli nagu väga selline põhjalik, positiivne, andsin ka nendele natukene tagasisidet selles osas. Ma ei oska nüüd üliõpilaste vaatest mingit väga suurt sellist initsiatiivi instituudi tasemel välja tuua. Ma arvan, et enamus asjad üliõpilaste vaates on ka ülikooli tasandil, mis minu nägemuses vajaksid otsustamist ja mis ma ka oma platvormi olen kirjutanud. Näiteks, mis puudutab, nende teemad ilmselt jõuame veel, aga mis puudutab siis kampust, ülikooli linnakut, õpiruume, mis puudutab ka üliõpilaste
toetust üliõpilastele siis nende arenduses, nende ülikooli arenduses, et nad saaksid rohkem kaasa rääkida või et see oleks toetatud. Aga ma võib-olla saaks ütelda seda, et ma olen olnud ka õppeprorektor väga pikalt ja siin ma võin lugeda väga lihtsalt üles, mis asjad see üliõpilaste jaoks tehtud. Esiteks sai üliõpilased vabastatud nii-öelda trahvirahast. Punkt 1, need, kes tegelesid ülikooli juhtimisega. Teiseks, meie ülikoolis esimesena me palkasime nii-öelda erivajadustega üliõpilaste nõustaja ja me oleme jätkuvalt seal esirinnas. Kolmandaks nüüd värskelt, eks ole, see ei olnud küll minu ajal enam, on siis ka see, aga kolmandaks me alustasime ikkagi sellega, et üliõpilased oma tegevuse saaksid ümber konverteerida ainepunktideks, kui nad tegelevad üliõpilasaktivismiga. Ja siis me lõime ka stipendiumi ühiskondlik aktiivsetele üliõpilastele, et see on kõik minu ajal tehtud ja ma arvan, et need ongi nagu rohkem ülikooli tasemel otsused, mitte niivõrd instituudi direktori tasemel otsused. Hästi, aitäh teile. Jätkame teiega, Indrek. Ja, mina ei ole ju ülikooli sellises administratiivrollis ühtegi sellist rolli täitnud, sest mul ei saa ette lugeda selliseid konkreetseid samme üliõpilaskonna kui tervika jaoks. Aga no näiteks ma põhiliselt, eks ole, viimased 7 aastat olen juhtinud ühte doktoriõppekava BFM-is ja kohe algusest peale, kui me selle lõime, tegime me ära selle, mida ülejäänud Eesti tegi mitu aastat hiljem, me tahaksime kohe kõigile doktorantidele palka maksma sellest rahast, mis meil käepärast oli. Nii et üliõpilased saaksid, doktorandid saaksid maksimaalselt oma õpingutele pühendada. Tol hetkel oli see väga ebatavaline. Eesti keskmist palka tol hetkel. Ja praegu ka ma märkan, et mulle meeldib doktorante kogu aeg võimestada, anda neile rolle, anda ülesandeid, juhtida seda või teist ja kolmandat, eks sama delegeerimise vajadus, mida ma näen, mida ma juba eelnevalt mainisin. Nii et jah, selline üliõpilaste usaldamine ja ma muidugi palkan ka kogu aeg magistrante tegema teadustööd, et jällegi see, et näidata tudengitele juba varases staadiumis, kuidas teadustöö käib, tutvustada neile seda võimalust, et nad võib-olla liituksid seejärel doktorantuuriga ja valiksid võib-olla sellise teadlase ja õppejõu elukutse kaugemas perspektiivis. Aitäh ja palun, Katrin. Ma kõigepealt pean alustama väiksest parandusest. Ma olen ikka 15 aastat teadusprorektor, mitte arendusprorektor olnud, kuigi mul on selle aja jooksul olnud väga palju laiem roll rektoraadis, aga kui on küsimus ühest algatusest ja ühest eestvedamisest, siis see on minu rolli arvestades ilmselgelt doktoriõppe arendamine, mida ma olen pidevalt teinud kõik need 15 aastat. Alustasime sellest kohast, kus meil oli väga niisugune ühe kaupa ja mittesüsteemne doktoriõppe korraldus. Nüüd olen selle protsessi käigus mitte ainult ülikooli sisse, vaid ka ülikoolist välja kõikides töörühmades osalenud ja oleme täna jõudnud siis tõesti sinna, kus suurem osa on nooremteadurid ja saavad selle eest palka. Aga siia sekundite lõppu ütleks, et ma tegelikult arvan, et minu teine oluline panus on õppejõuna, et olen õpetanud ka praegu ja tean, et ka need minu 15 aastat tagasi või 20 aastat tagasi valmistatud õppematerjalid leiavad kasutust ja neid öeldakse suust suhu üliõpilaste seas edasi, nii et ma toon selle ka siia näitena. Hästi, aitäh teile. Te olete kõik käinud ennast ja oma platvormi tutvustamas erinevates instituutides ja üksustes, kus olete kohtunud ka üliõpilaste ja üliõpilaskonnaga. Kas oli mõni teema, mida üliõpilased välja tõid, mis teid üllatas või pani oma senist seisukohta ümber mõtlema või tundsite ennast hästi kursis olevat üliõpilaste jaoks oluliste teemadega? Indrek, palun, teie vastus esimesena. Ma muidugi ühe esimese suurema kohtumise pidasin kohe üliõpilaskonnaga, nii et sealt ma sain kogu oma põhiteabe, aga tegelikult enne seda ma rääkisin ka oma instituudi tudengitega. Ma ei oska öelda, et nendes instituutide kohtumises oleksin ma juba sestap midagi enam veel uut õppinud. Võib-olla jah, digitehnoloogiate instituudis sain teada, kuidas käib välisüliõpilaste mentordamine Eesti tudengite poolt, et see oli uus teadmine. Hästi, aitäh. Katrin, palun.
ma pigem sain kinnitust sellele, mida ma ka kartsin, ütleks pigem selles mõttes, et me oleme palju samme astunud selleks, et näiteks üliõpilaste tagasisidet paremini arvesse võtta, et need õpingud oleks paindlikumad, need õppeteed ja et üliõpilaste hääl oleks selgemini arvesse võetud ka päriselt praktikate ja muutuste elluviimisel, aga paraku siis sain üliõpilastega suheldes kinnitust, et meil tuleb ikkagi lisaks nendele innovatiivsetele uuenduslikele mõtetele tegeleda ka selle kriitiliste nõrkuste eemaldamisega siis meie ülikooli õppetegevusest, õppepoolest, nii et see on kindlasti üks, millesse ma tahan rektorina ka põhjalikumalt süveneda ja leida, et kus need põhjuste allikad täpsemalt on, millega tegeleda. Aitäh. Ja Priit, palun. Ja mina sain ka põhilise info siiski üliõpilaste kohta kohtumiselt teiega, üliõpilaskonna juhatuse ja tolleaegse volikogu esimehega ja ma võiks öelda, et ma muutsin oma rõhuasetusi natukene selles platvormis ja ma toon võib-olla kaks kohta välja. Esiteks tasuta kõrgharidus, sest seal kohtumised sai mulle selgeks, et see on number 1 ja see ei ole mitte deklaratiivne, vaid seal üliõpilased näevad, et peaks ikkagi olema midagi ka seal taga, et peaksid olema ka mingisugused mõtted, kuidas siis seda saavutada. Ja teine oli tegelikult tagasisidesüsteem. Et meil on tagasisidesüsteem olemas, meil tagasisidesüsteem on väga laialdane, meil tagasisidesüsteem on kogu üliõpilase elukaare jooksul, alates siis, kui ta kandideerib meile kuni ka vilistlased, aga sellest tagasisidesüsteemist teatud osa jäävad üliõpilastele nii-öelda nähtamatuks, näiteks ainekursuste tagasiside, mis on kõige tihedam, et see läheks nagu musta auku, et sellest nad ei tunne, et midagi tuleks, et ma arvan, et seda ringi tuleb lühendada, seal peab üliõpilastele tulema ka selge nagu tagasiside nende antud tagasiside kohta, et need täpsustused tulid küll või rõhuasetused. Aitäh. Tõnu Viik on rääkinud ülikooli vaimust ja akadeemilisest vaimsusest. Kas need asjad on olemas? Olete nendega kokku puutunud või kaavad need koos Tõnu Viigiga? Alustuseks palun sõna Katrinile. Ja akadeemiline vaimsus, ma ütleks, et kindlasti iga rektor seab sõnu erinevalt, et rektorina ma ilmselt ei alustaks kõnet tervitades ülikooli vaimu, aga see, et me akadeemiline vaimsus ja väärtuspõhisus, et meil on akadeemiline harta, mis on võib-olla natukene unarusse jäänud, aga need põhiväärtused, mis meil seal kirjas on, et avatus ja ühtsus ja professionaalsus ja kvaliteet, et need päriselus ma tahan loota, kannavad ja on meil ikkagi meeles, isegi kui me neid kõiki ei oska lisaks akadeemilisele vabadusele järjest nimetada. Aga ma arvan, et tänases maailmas selles aina keerukamaks ja kriiside rohkemaks maailmaks selle uue arengukava raames, mida me just koos varsti tegema hakkame, tuleks võib-olla mõelda mingisuguse veel ühe sellise ühise edasiviiva ja ühendava väärtuse või ühe või kahe peale, mis suunab meid rohkem ühiskonda otsesemalt parandama või edendama. Aitäh. Indrek, palun. Jaa, mina liitusin töötajana Tallinna Ülikooliga 2009. aastal. Ma tulin otse Londonist oma doktoriõpingutega. Õpingud ei olnud tol hetkel veel läbi. Ja mulle väga meeldis, teie ei pruugi seda veel enam teada, aga Rein Raua aegne Tallinna Ülikooli vaimsus. Mulle tundus, et tol hetkel Raua ajastul selle vaimuga tehti tööd, loodi vaimu. Ja sestap on ka minu programmis, see ei ole sinna võib-olla nii selgelt sisse kirjutatud, aga ma artikuleerin, räägin selle praegu lahti. Vaim ei sünni iseenesest, ta ei hõlju kuskil, ta tekib sündmuste käigus. Ja osaliselt seetõttu olengi ma oma programmis lahti kirjutanud formaadi nimega, et me teksime rohkem avalikke loengut süsteemselt arendatuna ja nii edasi ja nii edasi. Ta oleks kohad, kuhu minna, kus vaimu panna, kuulata teisi vaimu panemas, osaleda selles. Nii et see avaliku loengute formaat on meil jäänud natuke rippu või seda tuleks arendada. Ja teine asi, mis ma ka oma programmis välja pakkusin, on niinimetatud rektori reedete
formaat, kus jällegi saab tulla kokku, saab arutada ühiselt, vaimu panna, vaimukamalt panna ja nii edasi ja nii edasi. Nii et ja ka veel, eks ole, et Tallinna Ülikooli kirjastus on minu meelest üks koht, kus vaim saab levida ka ülikoolist väga efektiivselt välja. Kirjastuse poolt välja antavad raamatud. Nii et sellise vaimuga ma tahan küll rektorina kõvasti tööd teha tegelikult. Aitäh. Ja Priit, palun. Ja mina olen näinud lähedalt erinevaid ülikooli vaime, sealhulgas eelpool mainitud Rein Raua rektoraadis oli ma peaaegu pool sellest rektoraadi ajast õppeprorektorina, vahepeal ka arendusprorektorina. Ja kindlasti on need vaimud või vaimsus, ka see, mis väljapoole paistab, olnud erinevate rektorite ajal, mis ma arvan on normaalne, aga minu arust see ei ole kuhugi kadunud ja minu arust ei ole ka põhjust karta, et kui siit meie hulgast valitakse uus rektor, et siis ülikooli vaim ja vaimsus kuhugi kaob. Nagu Katrin mainis, minu arust väga olulised asjad on sõnastatud meie hartas ja sellest me peame lähtuma. Mina ise olen nagu seda meelt, et ülikoolil ei saa olla üks vaimukandja, et siis see vaim ja minu nägemuses siiski nõrgaks, et oluline on, et need erinevad vaimud tuleksid kokku, moodustaksid vaimude kogumi, vaimude pilve ja siis see on oluliselt rohkem võimendatud ja ma pean ka seda just nimelt enda eeliseks, et ma suudaks seda tekitada. Aitäh teile. Ülikoolid on korraldatud nii, et akadeemilises karjääris edasiliikumiseks tuleb eelkõige panustada teadusartiklitesse ja grantidesse ning õpetamine jääb tahaplaanile. Kuidas teie seda tasakaalu täna hindate? Alustame teist, Indrek, palun. Mingis mõttes see tõesti on nii, nagu te just praegu rääkisite, aga ma usun, et ma ei eksi, kui ma väidan seda, et kui me kolleegidega suhtleme, oma tööd kavandame, siis see, nagu te ütlesite, et õppe jääb kuidagi tagaplaanile, no ei jää. Ja olgem ausad, ülikooli korraldus on ka selline, et ametipostide atesteerimisel hinnatakse tegelikult esimeses järgus õppetööd, selle efektiivsust, tagasisidet ja nii edasi. Nii et ma ausalt ei läheks seda teed ütlema, et õpe jääb tagaplaanile. Õpe on ikka see, mis see teadustöö igapäev võib olla kohati päris rutiinne, päris nagu üksik töö, individuaalne töö tihtipeale, aga see üliõpilastelt sa saad energiat, sa arutad, see on koos, see sama vaimu panemine, millest me siin äsja rääkisime. Et see on see, kus ülikool ikkagi tegelikult sünnib. Nii et ei, ma arvan, et see on ikkagi vähemalt samaväärselt oluline. Aitäh. Priit, palun. Minul on heidetud ette kandidaadina ka lugupeetud professorite poolt, et ma olen võib-olla liiga õppekeskne, kuna ma olen õppeprorektor. Õppekeskne, mis see tähendab siis, et üliõpilaskeskne. Et ma arvan, ma arvan, et see on oluline. Oma õppeprorektori ajast on mul ette näidata ka mõned konkreetsed initsiatiivid, mis sai tehtud selleks, et õpet huvitavamaks, paremaks, mitmekesisemaks muuta, nagu näiteks elu õppeaine. Ma näen, et eluõppeaine on väga hea algatus. Ma olen alati ju pikka aega öelnud, et eluõppeaine ainus miinus on see, et ta on ainuke. Eks ole, et porgand on tervislik, aga ei tahaks kogu aeg porgandit süüa, et tahaks midagi valida. Et nüüd meil on juurde kõrvale sinna tulnud hüpe, mis on väga hea. Ja ma arvan, et meil on hästi oluline oleks ikkagi mitmekesistada ka oma erinevaid formaate, eelkõige just tänapäeva vajadustest tulenevalt. Ja võib-olla see peab olema teaduspõhine, aga ma arvan, et see teaduspõhisus ei saa olla nii, et me paneme ette loosungi, et näed, et ma olen teinud üks artikleid nii palju ja seal taga siis teen õpet nii nagu teen. Et tegelikult see teaduspõhisus tähendab seda, et ma tean ka, mida teised teadusest teevad, mitte ainult ise. Aitäh. Ja Katrin, palun. See on vastuoluline olukord tegelikult ja mõlemat pidi saab vaadata, et ma olen nõus, et 15 aastat tagasi me olime harjunud ülikooli akadeemilist töötajat hindama nii, nagu sa ütlesid. Aga teiselt poolt teadusprorektorina olen ma kogu aeg näinud ja pisut ka võidelnud sellega, et õppetöö koormus on paljudel töötajatel liiga suur ja sellel on kaks probleemi. Üks on see, et nad ei saa hästi teadust teha ja siis ei saa ka õppe kvaliteet väga kõrge olla. Aga selle 15 aasta jooksul olen ise
akadeemiliste töötajate karjäärimudeli uuendamist eest vedanud ja see töö läheb edasi. Tänaseks me oleme väga selgelt pannud rõhu 3 aspektile: õppetöö kvaliteet, sealhulgas juhendamised, teadus mitmepalgelisena või mitmest nurgast vaadatuna ja ka ühiskondlik ja institutsionaalne panus. Ja tõepoolest esimene ring näitas, et me ei oska väga hästi seda õppekvaliteeti hinnata. Nüüd oleme palju põhjalikumalt koos läbi mõelnud ja uus ring atesteerimisi juba näitab, et oleme palju teadlikumad, kuidas head õpet eristada ja tunnustada. Hästi, aitäh. Jätkame samal teemal, kas professor peaks teie hinnangul õpetama ka bakalaureuse tasemel, sealhulgas esmakursuslasi? Kui jah, siis kui palju ja millistel põhimõtetel? Kui ei, siis miks? Alustame Priit teist. Minu arvates selle algatuse tegi Tühi Humanitaarsuse Instituut oma tolleaegses aines, mida nemad nimetasid suureks küsimuseks, aga mis oli siis nii-öelda selline sissejuhatav aine kõrgkooli astujatele, et nad kõik oma instituudi professorid lasid nii-öelda kohe esimesel semestril üliõpilaste ette. Ma arvan, et sellel on väga suur väärtus just nimelt sellest aspektist, et esmakursusena ikkagi kohe kogeb ka professorit, et ei ole mõtet sellisel tehnikaülikooli süsteemil, kus esimesel kursusel on kõrgem matemaatika, seda õpetavad lektorid, kes sorteerivad sealt 2/3 välja, 1/3, kes siis suudab, tema siis läheb edasi, et see tegelikult piirab seda motivatsiooni. Ma arvan, et see on väga oluline. Ma arvan, et selle kõige olulisem osa ei olegi mitte võib-olla see konkreetne aine või mingisugused ainealased teadmised, vaid kõige olulisem osa on see, et nad näitavad, mida nad ülikoolis teevad ja näitavad ka üliõpilasele võib-olla seda ülikooli elu sellist perspektiivi, mida nad sellises igapäevaaines alati ei pruugi saada. Aitäh. Katrin, palun. Ja kahtlemata ükskõik mis tasemel peaks õpetama ja kuna siin oli neid, et miks ja kuidas, et siis ma tegelikult väidan, et doktoriõppes on lihtsam õpetada kui bakalaureuse õppes. Mitmetel põhjustel võite ise aimata, et tõepoolest eeldades, et professorid kas on või me aitame neil väga ka õppejõududena, lektoritena olla väga suurepärased ja säravad, võiksid nad kõik seal kõikides astmetes esineda, aga ma siia võib-olla toon märkusena, et lektor ja dotsent võib olla õpetamise pädevustelt ka parem, nii et peaks kogema üliõpilane kõiki neid akadeemilise karjäärimudeli tasemeid. Aitäh. Ja Indrek? Sellele küsimusele vastates on raske eristada. Kolleegid ütlesid juba kõik ära. Tõsiasi on see, et päriselus on see ikkagi raske tihtipeale saavutada, sest õppekoormused lihtsalt tulevad juba teistel astmetel täis. Ma ise, kuivõrd mul on käed tööd täis doktoriastmes, kuivõrd ma juhin ühte õppekava, siis lihtsalt muidu ma jääksingi õpetama, kui ma kõikidel astmetel rohkelt õpetaksin. Aga sellest hoolimata ma olen just selles rollis, mida Priit mainis, et ma iga õppeaasta alguses tervitan ülikooli saabujaid meie instituuti, pean sellise loengu, et mida meie instituudis teadustööna tehakse, et kohe tutvustada üliõpilastele. Vaadake, et tegelikult me teeme teadust ka ja pange neid ja neid asju tähele ülikoolis, kui te järgmised 3 aastat siin liigute. Aga ja ma õpetan veel üksikuid kursusi bakalaureusastmes samamoodi. Nii et see on oluline. Just see, et sul on mingisugune tunnetus kõige uuematest tudengitest, nende huvidest, nende viisidest mõelda. Sest ma peangi rohkem seminare bakalaureusastmes kui konkreetsed loenguid. Aitäh. Milliseid samme näete vajalikuna, et õpetamine ja üliõpilastega töötamine oleks tulevikus rohkem väärtustatud ka ülikooli karjäärimudelis? Kuidas saavutada olukord, kus üliõpilane tunneb, et õppejõud tahab auditooriumis ka olla? Jätkame Indrekuga, palun. See on raske küsimus, sest ma ei tea, kas tingimata saab ju veel enam teha, sest nagu Katrin ka siin juba mainis eelmistele küsimustele vastates, see õppetöö kvaliteedi, õppetöö mahu ja ulatuse hindamine, õppetöö mitmekesisuse hindamine meil on juba nendes atesteerimise mudelites sees. Nii et ma arvan, et siin on oluline just see, mida ka Katrin mainis, et
saada aru, mida me täpselt hindame, kui me hindame ja jällegi mulle tundub, et siin midagi raske lisada, sest me liigume üha tasapisi nende nagu selle fookuse juurde, millele siis tegelikult tähelepanu pöörata. Nii et ülikooli areng on olnud selles osas minu meelest päris hea. Aitäh. Palun, Priit. Mõned aspektid ma ikkagi tooksin välja. Esiteks karjäärimudelis ja atesteerimises. Ma arvan, et me oleme seal läinud õppe hindamisega vales suunas. Me oleme läinud selles suunas, mida me saame hinnata. Ehk me saame hinnata seda, mida ma olen teinud, et mu õppe oleks parem või et ma uurin oma õpet. Et see tegelikult ei tähenda ikkagi automaatselt kvaliteetset õpet. Ja miks me seda ei ole seal hinnanud, on see, et seda ongi ülikeeruline hinnata. Ehk võib-olla ei olegi võimalik teisiti kui vaatlustega, mis võib-olla on ülikohmakas. Et ma arvan, et seda me peaksime vaatama, me peaksime lähtuma põhimõttest, et kui me oleme need inimesed valinud, siis me arendame neid ja me usaldame. Ma arvan, et me võiksime natukene lähtuda selles minu platvormis olevatest vabadusest ja oma tugevustele toetamisest. Ma arvan, et näiteks erinevate õppeformaatide puhul võiksid õppejõud kasutada neid, kus nemad on tugevad ja ma arvan, et meil üle ülikoolselt oleks vaja ikkagi sellist formaatide mitmekesisust, et meil on olemas see hüpe. Ma arvan, et me peaksime jõudma nendega instituutide tasemel, et instituudid, hüpe praegu on ka juba, et instituudid ise neid välja pakuksid niimoodi, et õppejõududel oleks lihtsam siis haakuda nende erinevate formaatidega. Aitäh, Katrin. On vaja kindlasti tegeleda, mainisin ise, et karjäärimudeliga oleme palju tööd teinud, aga just üks aspekt, mida siin ka ajalehte läinud kirjutises mainisin, on see, et kuidas me üliõpilaste tagasisidet küsime, kas me küsime skaalal ei, jah, 1–5 või küsime nende sisuliste õppekvaliteedi aspektide kohta ja seda paremini integreerida sellesse hindamise protsessi. See ei tähenda meie süsteemi muutmist karjäärimudelis, vaid lihtsalt sisukamat sisustamist. Aga neid samme, mida minul on peas, on veel õppimise ja õpetamise keskus on meil üsna äsja hakanud tööle. Seal praegu on need, kes on ise õhinal ja tegelikult võib-olla keskmisest isegi paremad. Me peame leidma viisi, kuidas motiveerida neid õppejõude, kellel tagasisidest lähtuvalt tõesti on vaja enda õpetamisviise kuidagi parandada või edendada ja kindlasti on ka tunnustamises küsimus selles, et maailmas mitmes nurgas on see, et me tõstame esile need, kes on head, nad on eeskujuks ja rollimudeliks ja ka mentoriks teistele. Aitäh. Kui oluline on teie hinnangul õppejõu võime üliõpilasi inspireerida, mitte ainult teadmisi edasi anda? Palun sõna teile, Priit. No, see on põhiline, ma arvan, et ilma inspireerimata ehk motiveerimata ei saagi midagi teha, et sellest ka minu see tugevustele rõhutamine, et minu arvates me ütleme, et loengu vorm on oma olemuselt halb, et minu arvates ei ole. Ma arvan, et on olemas väga häid loengupidajad, kes inspireerivad üliõpilasi, et seal tegelikult toimubki see, mida me tahame, aktiivne õpe, eks ole. Ja samas võib-olla ta ei suudaks neid üliõpilasi kuidagi teisiti köita või võib-olla suudab ka ja ka vastupidi. Et see on määrav, sellega ju kogu meie nii-öelda õppimise teadus tänapäeval tegeleb, see on nagu alus selleks, et kuidas õppimine toimub. Nii et ma arvan, et ka see tagasiside, näiteks üliõpilase tagasiside, et see tegelikult ei ole tingimata niimoodi, et ranged õppejõud saavad halvemat tagasisidet. Et kui range õppejõud on niimoodi, et üliõpilane peab tegema ja jätab õppimise üksi, siis saabki halba tagasisidet. Aga ka nii-öelda range ehk nõudlik õppejõud saab inspireerida ja motiveerida nii, et üliõpilane talle ikkagi positiivse tagasiside. Aitäh. Palun, Katrin. Ja ma asendaks selle nõudlikkuse või ranguse nõudlikkusega selle õppe tulemuse suhtes ja sinna sisse siis just selle ranguse pehmendamiseks selline inimlik, empaatiline, paindlik, arusaav suhtumine üliõpilasse, aga loomulikult ma ei kujutakski ette, mina ei oleks õppejõud, kui ma ei tunneks, et
et see, mida ma teen, on inspireeriv noortele ja õppijatele ja see tuleb ringiga tagasi õppejõule, ehk siis see ring võimendub, et kui sa tunned, et sa suudad ka tõesti siis keeruka või raske distsipliini juures tekitada olukorra, kus üliõpilane tunneb, et ta saab sellest kontseptuaalselt aru, mitte ei õpi lihtsalt pähe ja näeb, et õppejõud ka näitab neid praktilisi rakendusvaldkondi juba mitte nii, et sattusin ellu ja siis hakkasin uuesti avastama, et mis ma selle teadmisega peale hakkan. Et see kõik on äärmiselt oluline õppeprotsessi juures. Aitäh. Ja Indrek, palun. Ja loomulikult jällegi, siin on keeruline kolleegidega mitte nõustuda. Loomulikult on erinevad õppevormid olulised, on oluline see, et oleks aktiivsed vormid kasutuses ja õppemeetodite, õppevormide mitmekesisus, see kõik on selge. Ma tooksin natuke, lingiksin ära selle oma programmiga veel, selle küsimuse. Minu üks teese on see, et me peame liikuma ülikoolina kõrgtaseme või tipptaseme suunas. Ja ma ka oletan, et üliõpilastel meeldib ka, kui nende õppejõud on päriselt tipptegijad maailmas omas valdkonnas. Nad on päriselt ägedad teadlased. See õpe rajaneb kõige ägedamale, kõige uuemale teadlusele. Ja me saame seda edasi anda, eks ole. Nii et see mitte niimoodi, et õppejõud on ise ka õpikud lugenud ja annab jõudumööda asju edasi, teeb palju nalja ja vestleb meeldivalt, vaid ennekõike see, et õpetatakse ikkagi väga kvaliteetset ja väärt kraami, tipptaset nii-öelda. Nii et see on ka oluline. Hästi, aitäh. Üliõpilased on toonud välja, et igapäevases õppimiskogemuses on kitsaskohti. Millised on teie hinnangul Tallinna Ülikooli suurimad probleemid täna? Palun alustame teist, Katrin. Juba mainisin seda ebaühtlast õpetamise kvaliteeti ja sealt tulenevat probleemi sellest, et selle tagasisidega justkui midagi vähemalt piisavalt kiiresti ja piisavalt põhjalikult ei juhtu. No ühiselt oleme siin seismas tasuta kõrghariduse eest. Õnneks täna poliitiliselt siin väga suurt probleemi pole, aga peame olema kogu aeg valvel ja kolmandana seesama paindlikkus või paindlikkuse puudus selles kontekstis, et ei ole mõtet peita pead liiva alla ja teha nägu, et me ei tea, et kui suur osa üliõpilastest töötavad ja samas on motiveeritud ise õppima tänaste vahendite, tehnoloogiliste, tehniliste erinevate nutikate õpetamisviiside ja materjalide jagamisviiside juures on see kõik võimalik paindlikumalt korraldada, nii et need vast kolm suuremat probleemi. Aitäh. Palun, Indrek. Ja ma olen nõus, et tõenäoliselt üliõpilaste vaates üks suuremaid praktilise elu probleeme on just täpselt see, mida ka Katrin siin mainis, et kuidas jõuda muude kohustuste kõrvalt ülikooli ja et oleks päriselt aega ja nii-öelda ajuenergiat veel järel peale näiteks väsitavat tööpäeva ja ülikooli asjadega ka tegeleda. Aga jällegi suheldes üliõpilastega nii oma instituudis kui ka teie juhatusega siin mõned ajad tagasi kuulasin huviga ja sain teada ja ma tõenäoliselt eeldan, et see ongi nii, et üks asi on see, et tagasiside nendele üksikutele kursustele, et me ei tea, kuhu see läheb ja kui palju seda arvesse võetakse. Aga teine asi on see õpitee või kuidas õppekavad tervikutena töötavad, et kursuste vahel ei oleks kordusi. Näiteks, eks ole, mis on põhimõtteliselt ebaefektiivne, eks ole, õppekava kavandus. Nii et sellest lähtuvalt ma kirjutasin selle oma programmis ju ka üsna põhjalikult lahti. Me peame ülikoolis läbi arutama, et kuidas sellist õppekavade, õppeideede tervikut efektiivsemalt analüüsida ja vajadusel parandada. Aitäh. Ja Priit, palun. Esiteks aeg. Et ma arvan, et kõige suurem probleem on see, et tänapäeval üliõpilastel ei ole aega
õppimiseks, et ma arvan, meil kõigil kolmel on siin teistsugune kogemus, kus me tegelikult saime täiskohaga õppida, me saime täiskohaga õppida nii-öelda bakas, magistris ja ka doktoriõppes saime tegeleda ainult sellega. Võib-olla mingid pisitööd, katuse paranduse asjad oli vaja teha seal vahepeal, et lisa teenida, aga saime suures osas keskenduda. Ma arvan, see on üks nagu selliseid kõige olulisemaid asju. Teine on see, et praegu meie õppekavad ka suures osas rahastusest tulenevalt on nagu rootsud, et meil ei ole enam sellist lopsakust, meil ei ole enam üliõpilase nii palju valikuvõimalust. Me ütleme, et jah, see on vaba ja tasuta, aga seda lihtsalt on natukene liiga vähe. Ma arvan, et see on selline väga oluline probleem. Ja võib-olla üks asi, mida veel välja ei toodud, on ikkagi ka meie õpikeskkond. Et ma arvan, et see meie õpikeskkond on ikkagi, meil ei ole elu ülikooli linnakus ja meil on vaja tuua see elu, selleks meil on vaja muuta seda keskkonda, et see tuleks ja mitteformaalse õpet samamoodi aitaks kaasa arendada. Aitäh! Kuidas suhtute hübriidõppesse ja salvestatud loengutesse? Kas need peaksid jääma püsivaks osaks õppekorraldusest või pigem erandiks? Palun, Indrek. See on hea küsimus, ma ei tea, kui päris aus olla. No ma eeldan muidugi, kuulates kolleege, mõeldes asja peale ratsionaalselt, et tõepoolest on hea, kui kontaktvormis õppe kõrval on kõik need loengud juba salvestatud, et tudengid saavad materjalide juurde või alati tagasi minna, loengud üle vaadata. Ja sestap ma ise sagedasti ka seda teen, et salvestan igaks juhuks oma loengud ka Zoomis nii-öelda. Aga olgem ausad, efektiivne, nagu me siin päris tänase sessiooni alguses rääkisime, et efektiivne ja meeldivam on ikkagi see koosõppe. Nii et ma ei seaks alati tingimata kohustuslikuks seda salvestamist, eks ole. Aga kui vähegi võimalik, kui õppejõudul tundub see mugav, siis ma arvan, et see toetaks küll. Ja, aga põhiline on ikkagi see kontaktõppe ja selle erinevad aktiivsemad ja vähem aktiivsed vormid. Aitäh. Palun, Priit. Ma arvan, et see on vajalik, et kahes aspektis vajalik. Ühes aspektis vajalik, et parem see kui mitte midagi, sest meil on ikkagi just nimelt sellest eelnevalt mainitud teistest kohustustest, mis üliõpilastel tänapäeval on, nad võib-olla lihtsalt ei saa. Et siin on vähemalt midagi, mida nad saavad, nad ei saa võib-olla sellist osa, aga saavad midagi osa. Loomulikult on küsimus ka, mida salvestada, et loeng kui selline on ilmselt salvestusena parem vaadata kui diskussioon, kus ise osaleda ei saa. Ja teised sellest aspektiks, et see võiks ikkagi olla osa, et ma arvan, et meie koha peal õpe võiks olla toetatud ka veebi kaudu ja just nimelt ka sellepärast, et me teame, et praegu meil juba väga suur hulk õppekavasid on nii-öelda sessioonõppes, meil ei ole enam nii-öelda iganädalaselt ja seal vahepeal ka midagi toimuks, et see oleks toetatud. Ma arvan, et just nimelt sellest muutustest tulenevalt, et üliõpilastel ei ole aega 8 tundi päevas ülikoolis olla, on niisugune veebitugi lisaks videodele ka muud asjad on ikkagi väga oluline. Aitäh. Ja Katrin, palun. Ja, mina olen juba, ma ei tea, 30 aastat püüdnud õppejõuna toimetada selle põhimõtte järgi, et kõik, mis materjalid mul on, kõik on jagatavad ja ma ei saa sellest tagasisidest aru, et hoitakse, näidatakse slaide ja neid ei jagata kuidagi. Aga teine pool on siis see, teine põhimõte on see, et minimeerida seda koos oldud aja mõttes ehk siis kõik, mis on võimalik sellise iseõppimise, kas siis videotest või muidu teha võimalikuks ja see aeg, mis ollakse koos, sisustada just sellisteks aruteludeks, näideteks, selliseks sisuliseks sisseminemiseks, mitte ainult headeks näideteks. Minu kolmas põhimõte on õppime teiste vigadest, ka enda vigadest, sellepärast, et kui õppeprotsess ainult positiivseid, siis ei osata näha enam seda, et mis ei ole korras, nii et see kõik ja võib-olla siia lõpetuseks, et see kõige keerulisem kui hübriidi all mõelda seda, et korraga on inimesed ruumis ja online, et see on küll väga nõudlik formaat ja seda ma olen proovinud selle õnnetu COVID-i ajal toimis selles kontekstis, aga selleks peab olema väga oluline põhjus, kas ühisõppekavad üle riikide ja siis väga suur tugi, et see päriselt ka hästi toimiks. Aitäh teile. Kuidas tagate, et
töötavad ja ka erivajadustega tudengid ei jääks õppeprotsessis kõrvale. Milliseid konkreetseid samme teeksite, et tugiteenused oleksid paremini nähtavad ja kättesaadavad? Palun sõna teile, Priit. Ja nagu ma mainisin, siis ma arvan, et Tallinna Ülikool on erivajadustega õppija suhtes ka praegu Eestis kõige paremas seisus, et ta on kõige teadlikumalt sellega tegelenud, algas ka kõige varem ja ma näen tegelikult nagu sellise peamise puudusena tänasel päeval mitte otseselt nüüd seda erivajadusega üliõpilase toetamist, just nimelt nagu seal oli mainitud selle tugipoole pealt, aga ma näen peamise puudusena seda, et meie õppejõud ei ole piisavalt toetatud selleks, et see erivajadusega tudengiga, et teda ikkagi selles õppeprotsessis samamoodi kaasas hoida. Ja ma arvan, et see on tõesti suur väljakutse ja sinna tõenäoliselt saaksime me ka rohkem panustada. Aitäh, palun, Katrin. Ja mul on koduste olude tõttu silma, et mu enda tütar liigub ratastoolis ja olen seda kaudu siin ka aja jooksul püüdnud kaasa aidata mitme naisega siis sellele, et me saaksime testida ja näha, kus need kohad selles osas on. On minul endal õppejõuna olnud nägemispuudega inimesi loengutes, tuleb natukene läbi mõelda või seminarides ja nüüd olen ka olnud siis näiteks viipekeelsete inimeste õppe eestvedamisel, nii et kõik need aspektid on sellised, kus me saame kõigepealt tõesti õppejõudude ja enda mõtlemist ja seda valmisolekut suurendada, aga teiseks peame seisma selgelt selle eest, et siia ka ressurss tuleks meile, sest need tugiteenused vajavad täiendavat ressurssi ja rikket me ju ei ole, nii et see lobitöö on ka kindlasti oluline, mida ma juba päris mitmes nurgas ka teen. Aitäh. Ja Indrek, palun. No siin tuleb kõigepealt ära tõdeda see, et Tallinna Ülikool on selles valdkonnas sellel teemal küllaltki hästi arenemas, ennekõike ju tänu üliõpilaskonnale, kes on teinud võtnud selle teema ette, otsinud lahendusi, märganud, toonud esile puudujääke, nii et suur tänu teile selle eest. Nüüd, mida ma rektorina siin saan ära teha, on tõepoolest, eelkõnelejad juba rääkisid, eks ole, et meil on vaja koolitada nii tugiteenuseid, et kuidas nad saavad seda sorti tudengite jaoks paremat teenust pakkuda, kui ka õppejõudude jaoks, sest ma kujutan ette, et õppejõud eriti, eks ole, nad kohtuvad seda sorti tudengitega võib-olla harvem, nad ei ole selleks valmis ja siis peab olema nagu koht, kus saada kõik nagu juhendmaterjalid, õpetust, et mida ette võtta ja nii edasi. Aga ka selles võtmes, eks ole, see, mis me siin äsja rääkisime, et kas internetis peaks olema kõik õppematerjalid erinevates vormingutes, olgu see siis video või ka sedasama video saab kuulata ka helidena, eks ole, loenguid või ka tekstifailidena, et kõik peab maksimaalselt ikkagi olemas olema, et loomulikult see muudel on igal juhul oluline, ikkagi ka erinevatest vajadustest lähtuvalt. Aitäh. Tallinna Ülikoolil on selgelt määratletud fookusvaldkonnad. Kas teie hinnangul on need täna tudengite vaates õigesti valitud ja tasakaalus? Kas näete vajadust mõne fookusvaldkonna ümbermõtestamiseks või tugevdamiseks? Palun sõna teile, Indrek. See on hea küsimus. No me teeme ja õpetame ja uurime asju, teeme teadust ikkagi nendes valdkondades, kus me oleme seda teinud, kus meil on ülikool valmis ehitatud. Kas me peaksime selles osas midagi muutma? Ma ise olen siin jõudumööda rääkinud, et jällegi ma tegelikult ei luba seda, aga ma rohkem nagu spekuleerin, et meil on näiteks sotsiaalteaduste mõtmes tugev ülikool, aga kas meil on mõni oluline sotsiaalteadus ikkagi puudu ka, eks ole, et iga asja taga on mingisugune majanduslik argument. Et kas me saaksime seda teemat tugevdada nii laiema majanduse mõttes, nagu poliitökonoomilise mõttes, kui ka ettevõtlusõppe võtmes, et meilt lahkuvad üliõpilased oleksid, relvad oleksid käes, mis puudutab ise oma elukarjääride juhtimist, ettevõtlusoskuste võtmes. Nii et ma ei torma midagi muuta, aga see on just täpselt see, kus ma tahaksin käivitada diskussioonid, et kas me saame ülikooli veel tugevdada läbi millegi kergelt juurde võtmise. Aitäh.
Priit, palun. Need fookusvaldkonnad on meid hästi kandnud nüüdseks peaaegu juba 15 aastat ja Tallinna Ülikooli nii-öelda puhul ongi hästi huvitav ju see, et me alguses defineerisime omal ajal need fookusvaldkonnad ja selle järgi me lõime ülikooli struktuuri. Et ma ei tea, et kuskil mujal on niimoodi olnud, et see oleks ka võimalik, et me ei kujuta ette, et keegi hakkaks lihtsalt tegema arengukava ja siis muutma Tartu Ülikooli struktuuri näiteks. Et see, ma arvan, oli väga suur pluss, aga nüüd uue arengukava kontekstis ma arvan, et vähim, mis tasub kindlasti nüüd üle vaadata. Mulle tundub, et suures plaanis nad on paigas, nagu ka Indrek mainis, et nad on ju tegelikult defineeritud ka meie tugevuste järgi ja see, kus me soovime siis ühiskonda kõige rohkem panustada, aga võimalik, et võib midagi üle vaadata, võimalik, et võib midagi kohendada ja kindlasti on nendes valdkondades kõigis kohtasid, mida saaks universaalselt tugevdada. Et me teame ikkagi, et näiteks tehisintellekt väga palju muudab meie õppimist, meie teadust, et kas sellest aspektist tulenevalt võiks üle vaadata, aga üldjoones ma arvan, et see on meid väga hästi kandnud ja siiani uue arengukava kontekstis võib kindlasti avatakse see ükstaspuha, kes rektoriks saab. Aitäh ja Katrin, palun. Ja olen selles osas nõus, et mul ei ole siin radikaalseid valmis mõeldud uusi lahendusi aga samas arengukava kontekstis tuleb see teema kindlasti lauale tuua ja kastist välja mõelda, ehk siis mitte alustada sealt, kus mõte on, et niikuinii ei saa, vaid see ajurünnaku vormis minu enda mõtted on pigem teravdamise ehk siis selle fookuse teravdamise suunas. Ühest küljest toon siia uuesti tagasi selle, et kui me mõtleme väärtuspõhiselt, et siis kuidas see meie teadus veel kõigis meie fookusvaldkondades selgemini ühiskonda kõnetaks ja ühiskonda jõuaks. Ja teine mõõde on ikkagi läbiv, et lisaks sellele tehisarule OSKA raportis muud ei ole esimeses top 10-7 vist olid andmetega seotud kompetentsid, mida on tulevikus vaja, nii et see on kindlasti minu niisugune südameteema, mida Tallinna Ülikoolis tuleb tugevdada ja siduda kõikide fookustega. Aitäh. Riik avaldab ülikoolidele üha enam survet kujundada erialasid tööturu vajadustest lähtudes. Tudengid tunnevad ebakindlust, neil tekib küsimus, kas nende eriala on järgmine, mida hakatakse koomale tõmbama või ümber korraldama. Kuidas hoiate tasakaalu ülikooli autonoomia, akadeemilise vabaduse ja tööturu ootuste vahel? Priit, sõna teile. Ja, et see on see asi, millest ma isegi kirjutasin nüüd ka ajakirjanduses, et minu nägemuses ikkagi ülikool ei saa olla ainult kvalifitseeritud, küll väga kõrgelt kvalifitseeritud, aga kvalifitseeritud tööturu vajaduste järgi nii-öelda selle tööjõu ettevalmistaja. Et minu nägemuses ikkagi hästi oluline roll ülikoolil on ise neid arenguid suunata ka oma vilistlaste kaudu ja et need vilistlased ise muudavad seda tööturgu. Ehk ma ei näe, et ülikool saaks ainult selle orienteerida. Loomulikult meil on ka teatud erialad, kus on nagu konkreetne vajadus ja mis on normaalne, psühholoogid, õpetajad ja nii edasi. Aga väga palju on siiski ka seda, et me peaksime andma üliõpilastele sellise hariduse, et nad elus ise hiljem ka seda tööturgu ja ühiskonda tervikuna kujundaksid. Ja ma kavatsen selle seista. Ma usun, et üks oluline ongi siin ka seesama tasuta kõrgharidus ja ma usun, et koostöös ülikoolide ja üliõpilastega on see võimalik. Aitäh. Katrin, sõna teile. Ma näen siin selles diskussioonis teatud vastuolu tõepoolest, et küsitletakse tänaseid tööandjaid, kellel on eilsed mured ja kõik uuringud näitavad, et juba 5, aga veel rohkem 10 aasta pärast on tööturg kardinaalselt muutunud ja me tegelikult, kes on see tark
kes defineerib täna väga konkreetsed oskused, mis on vaja, et ma siin näen selgelt jah, et on teatud hulk erialasid, me ei taha endale lasta operatsiooni teha arstil, kes on natukene ühiskonnateadus ja natukene matemaatikat ja natukene seda õppinud ja vahepeal korraks käinud operatsioonisaalis vaatamas, kuidas asi käib. Aga teisest küljest see nihe, et me ei tea ja me peame andma sellised eelkõige õpioskused, kriitilise mõtlemise oskused, selle paindliku ampsu kaupa kogemuste juurdeõppimise, see on see pool, mis peab kindlasti suurenema meie õppes ka ja peame leidma viisid, millega me oleme siiamaani hädas olnud, et kui nendest ampsudest ikkagi on juba päris palju kokku kogutud, kuidas siis ka selle formaalse kraadiga paberi kätte saab. Nii et sellised mõtted praegu. Aitäh ja Indrek, palun. Mina ütleks niimoodi, kui tudengid on mures, et nende eriala ära kaob, siis ma ütlen, et ärge olge. Sellepärast, et ülikool kindlasti õpetab olemasolevad üliõpilased lõpuni. Seda me peame tegema. Ja kui päris aus olla, siis ma ei näe, et üleüldse me läheksime väga kiiret mingite õppekavade sulgemise teed olulisel määral. Sellepärast seesama autonoomia, et kust nemad teavad ja miks meie ei tea, kus see väide üleüldse tuleb. Me oleme ülikool, meie uurime ühiskonda, uurime kultuuri, teame, millised arengud, millised on trendid. Nii et me oleme mingis mõttes kõige paremad eksperdid, mis puudutab tulevikke, erinevaid, mis võiks olla vaja, mis on oluline. Ja kui me oleme siin sotsiaalteaduste ja ühiskonnateaduste ja humanitaaria ja muude seotud alade ülikool, siis ma ütleks, et praegusel aastal just need asjad lähevad kinda, sest enamus IT-teenuste innovatsioonist on kuidagi seotud ühiskonna ja andmete ja me peame seda kultuuri, seda kompleksset värki maksimaalselt hästi tundma, et minu oma endisaegne uurimisala oli mobiilne internet ja peamiselt telekomifirmad, mobiilide arendajad, mobiilide ehitajad palkasid suurtel hulkedele antropolooge, et nad saaksid aru, mida inimesed telefonidega päriselt teevad. Nii et ma arvan, et meil on tegelikult üha rohkem ja rohkem võimekus ühiskonnale pakkuda olulisi asju. Aitäh. Kelle vastutus on Tallinna Ülikooli maine? Kas see on juhtkonna, õppejõudude, tudengite või hoopis kõigi ühine roll? Kas ja kuidas peaks seda panust mõõtma? Palun sõna teile, Katrin. Ikka ühine, aga igas protsessis peavad olema eestvedajad, ja koos mõtestama, et mis see sõnum on siis, millega me tahame olla ühiskonnas rohkem nähtavad ja pildil olen oma platvormis ka esile toonud just selle hariduse, nii kõrghariduse kui kooli üldhariduse eestseisja ja eestkõneleja veel tugevamalt pildil olemisega, aga ka nendes mainitud sotsiaalse elu, sealhulgas sotsiaalse ettevõtluse vallas olema sellised uudselt mõtlejad ja edasiviijad, aga selles maines ma tahaks öelda, et ka selle, et kuhu me selle suuname, selge see, et rektor peab olema selge sõnaga ja särava silmaga pildil nendes küsimustes, aga see ekspertsus on üle ülikooli ja oluline on mõelda ka vilistlaste peale. Selle olen ka enne mujal juba välja toonud, et vilistlased, kes on edukad ühiskonnas, nende lugu kõnetab. Aitäh. Palun, Indrek. Ma olen nõus, et vilistlastel lugu kõnetab ja neid lugusid me peame rohkem rääkima. Oma programmis tegelikult olen ma muutnud maine küsimuse üheks mingis mõttes kõige tähtsamaks, sest olgem ausad, Tallinna Ülikoolil on päris erisugused mained Eesti ühiskonnas ja üldiselt ka meedia ja kommunikatsiooni eriala õppejõuna ma tean, ma õppisin seda esimesel kursusel, et kui mingi müüt sinu kohta on, siis seda lammutada on päris keeruline, selle kõrval tuleb ehitada uued müüdid.
ja sellest lähtuvalt oleme seadnud eesmärgiks, me peaksime rohkem tegema koostööd, olema nähtavamad olulistele institutsioonidele, tugevatele partneritele, hea mainega institutsioonidele. Nii et mina tõukaksin ülikooli väga selgelt selle poolelt näidata, et me teeme ägedaid asju, ägedate institutsioonidega koos, räägime rohkem erinevate partneritega, kutsume suured ettevõtted sponsoreerima üliõpilaste projekte, teeme koos ministeeriumitega ägedaid projekte ja muidugi rektor ise peab olema ka sõnaosav, esindama, rääkima nii-öelda suletud uste taga kui ka laias avalikkuses rohkelt ja seda ma plaanin teha. Aitäh ja Priit, palun. Ja kõik need mõtted on väga head mõtted ja väärivad kindlasti tegemist. Küsimus on ka selles, et ja ka see on õige, et seda mainet siiski kujundavad absoluutselt kõik. Küsimus on tõesti selles, et mida see maine tähendab, et ka see maine tähendab, seal on alati kaks poolt. Üks on see, mis me tegelikult oleme ja teine on siis see, kuidas meid nähakse, et me oleme. Ja siin ma järjekordselt pöördun ka oma platvormi poole, et see oma tugevuste välja arendamine. Ma arvan, et see on ka maine seisukohalt hästi oluline just nimelt sellepärast, et keskpärasus ei paista välja või isegi kui see on väga kõrge, aga mingisugused tipud paistavad paremini välja ja sellepärast ka igal inimesel, et ta jõuab siis ka oma akadeemilises karjääris kaugemale, kui ta panustab oma tugevustele. Ja ma arvan, et vilistlastel on tõesti siin nagu väga eriline roll selleks, et seda mainet kujundada ja ma arvan, et meil võiks olla rohkem nii-öelda mõjukaid partnerid. Need, kes ei karda Tallinna Ülikooli poolt olla, kui tuleb jälle mingisugune selline, et näiteks teised ülikoolid või teiste ülikoolide vilistlased kuidagi üritavad alavääristada või niimoodi, et näed, kui meie mõjukad partnerid on meiega ja ütlevad, siis ma arvan, et see on ka mainele väga hea. Aitäh teile. Kas professorid peaksid teie hinnangul rohkem avalikus ruumis sõna võtma? Palun, Indrek. No selles osas tuleb tunnustada juba praegust rektoraati, kes on seda tagant tõuganud, öelnud professoritele, et palun olge, palun tehke seda rohkem ja professorid ongi ka seda jõudumööda teinud, nii et kellele see sobib? Absoluutselt. Nüüd ma ei seaks seda jällegi kohuseks, sest mõnele ei sobi. Mõni teeb ka teemad, mille vastu avalikkus nii aktiivselt huvi ei tunne, aga mis võib olla ühel või teisel moel ikkagi väga-väga oluline. Nii et ma tõukaks seda samamoodi taga, nagu seda siiamaani on tehtud. Toetaksin need, kes tahaksid seal rohkem olla erinevatel viisidel. See tähendab tõepoolest mingi koolituste andmist, aga teisest küljest ka seda, et teatud selline avalikkuses rääkimise võimekus tuleb ka läbi selle, kui sa avalikkuses päriselt mingeid asju teed. Minu üks asi, mida ma tahaksin saavutada, et meie inimesed oleksid rohkem ekspertidena kaasatud erinevatesse ühiskondlikesse nõukodadesse, kus nad saaksid oma ekspertsust anda sihitult. Ja loomulikult, kui nad seda seal juba teevad, siis hakkab ka laiem avalikkus huvi tundma. Aga miks te niimoodi tegisite? Miks on teie arvamus seal ühiskondlikus protsessis selline? Miks te seda sellisel viisil kujundate? Ja läbi sellise aktiivse koostöö, olgu see siis suured ettevõtted või ministeeriumid või mingid kolmanda sektori asutused, see läbi see avalikkus ka näeb, et meil on midagi päriselt anda ja kutsutakse esile see nii-öelda avalikkuses esinemine, kohalolek avalikkuses. Aitäh, palun, Priit. Ma lähtuksin jälle platvormis sõnastatusest, et ma pigem motiveeriks, mitte ei karistaks. Ehk ma arvan, et avalikkuses sõnavõtmine on väga oluline, on ka ülikooli maine seisukohalt oluline, aga tõepoolest ta kõigile ei pruugi sobida. Ma motiveeriks neid, kes seda väga hästi teevad, motiveeriks neid seda tegema, sest tegelikult on ikkagi ka nii, et iga avalik sõnavõtt ei pruugi olla hea. Et kuigi see professor on oma ala spetsialist ja võib-olla isegi see teema on huvitav, aga ta ei pruugi ikkagi nii-öelda Tallinna Ülikoolile selle sõnavõtuga selliseid loorbereid lõigata. Ja see on väga valdkondlik siiski, et on teatud osad, teatud teemad, mis valdkonnas väga kõnetavad, on teatud või mis ühiskonnas väga kõnetavad, on jälle sellised, mis nagu väga ei kõneta. Seal alati võib otsida mingisuguse niši, et vetikate uurimine võib olla ka väga huvitav, eks ole, aga paraku mingisugused valimiste teemad või dopingu teemad kõnetavad rohkem. Ehk siis ma arvan, et see on vajalik, aga ma teeks seda motiveerimise, mitte karistusemise kaudu.
aitäh ja Katrin, palun. ja väga nõus ja juba nii teemegi, et me ei sunni kõiki, ei professoreid, ei teisi, kõiki ilmtingimata avalikkuses ühel või teisel moel sõna võtma, aga siiski motiveerime ja selles kontekstis ei ole ju see ainult telepildis olemine tõesti, vaid ka leheveergudel. Ma tahan siin välja tuua, et tegelikult meediamonitooring näitab, et me oleme Tartu Ülikool on muidugi oma suuruselt ja siis ka absoluutarvudelt kõige ees, aga TalTechiga oleme võrdsed, kui nendelt spordivõistkonnad ära võtta, keda meie ei jõua, siis oleme ees. Et me oleme tõesti siin tublit tööd teinud, aga peaksime mõtlema ka siis tõesti nende kanalite peale, sest mulle tundub, et me teeme väga palju tööd nende lugude rääkimise ja jutustamisega, aga võib-olla need kanalid on sellised liiga vähest sihtrühma kõnetavad või nad ei jõua sinna, nii et see on just võib-olla pigem veel olulisem töö, et kuidas ja seda saab keskelt aidata, seda ei pea professor ega dotsent ega lektor ise tegema, vaid selleks tuleb keskselt abi pakkuda ja mõelda. Aitäh. Mis on üks otsus, mida te rektorina ei oleks valmis tegema, isegi kui see oleks majanduslikult kasulik? Palun, Priit. Ma ei võtaks nendelt teenustelt, mis on otseselt mõeldud üliõpilastele ja mis ei ole seotud meie põhitegevusega ehk õppe ja teadus, ma ei võtaks nendelt nii-öelda ülikooli jaoks kasumit. No näiteks mingisuguste pindade rent. Hästi, aitäh. Katrin, palun. No see on keeruline küsimus niimoodi tagurpidi, mida ei teeks. Ma arvan, et ma ei paneks, ei vähendaks õpet sellises mahus, et raha jääks palju üle, ehk siis minu jaoks väga oluline ja olen ka platvormis maininud, on motiveeritud õppejõudkond, mis tähendab ka mõistlikku palgataset ja siin tuleb laveerida, aga surve siis tõesti, mis ikka enne teie poolt tuli, seda Tallinna Ülikoolis midagi sulgeda ja nii edasi, et ma ei ütle, et üldse ei sulgeks ühtegi asja, sest me tahame uusi asju teha ja selle nimel siis sama või vähekene kasvava ressursiga tuleb millestki loobuda, aga see üldmahus. Aitäh. Ja Indrek, palun. No tegelikult on mul päris äge fantaasia, ma suudan ette kujutada igasugu asju, mida ma ei oleks nõus tegema. Aga nüüd ütleme hästi praktiliselt, mis puudutab ülikooli juhtimise põhiküsimusi, siis no ma ikka kohe üldse ei tahaks sisse seada õppemaksu. Et no kui ainult ikka tullakse ukse taha püsside ja muude relvadega või ütleme, kui riik ikka mingit muud võimalust ei jäta. Aga kui vähegi saab, siis ei seaks sisse. Aitäh. Enne kui jätkame, Priit, kas soovite hetke? Ei, kõik on hästi. Oletame, et järgmise aasta riiklik tegevustoetus jääb samale tasemele ja teil on võimalik suunata sellest vaid üks suurem investeering. Millise valdkonna te selleks valiksite ja miks ja millist tegevust te ei rahastuks tegevustoetusest isegi siis, kui see on populaarne? Palun, Indrek. Järgmine aasta investeering. Mida ma teeksin? Ma tunnistan, et ma ei ole selle peale niimoodi mõelnud, milline see konkreetne investeering peaks olema. Ma igal juhul jätkaks, ütleme, Silva maja arendamise ettevalmistamisega. Sestap, nagu ma oma programmis ka kirjutasin, kui
ma ise olin üliõpilane, mulle meeldis kogu aeg ülikooli raamatukogudest töötada, ma veetsin seal palju aega, ikka väga palju. Nüüd ma kuulen ja näen, see on tõesti tajutav, et meie üliõpilastel ei ole piisavalt ruumi selleks, eks ole, see praegune õpikeskus ei ole piisavalt mahukas. Nii et ma paneksin kõik pingutused selle nimel, et meie ruumiprogramm üle hinnata, kas neid keskkondi iseseisvaks õppeks saab luua juba praegustes oludes kuskile. Me teame, et meil on mingi osa hulk kabinette nii-öelda alakasvatatud, osa ruume alakasvatatud. Selle analüüsi ma teeksin kiirelt ära ja siis samamoodi, mis puudutab seda Silva maja arenduse ettevalmistamist, siis töötaksin selle nimel, et seal samasugused ruumid tegeksid. Aitäh. Katrin, palun. Ma eeldan, kuna sa mainisid tegevustoetust, siis ma eeldan, et sa mõtlesid investeeringute all tegelikult laiemalt kui see, mis meil raamatupidamislikult investeeringuks läheb. Ja ma siin tooks ikkagi väga selgelt esile selle õppimise, õpetamise ja teaduse kompetentsi tehisaru pealetungi või juba kohalolu aspektis, et sellega tuleb väga intensiivselt tegeleda, sinna on vaja panna täiendavat toetust, ka tegevustoetusest, aga mis puudutab siis tõesti neid investeeringuid majadesse ja betooni, siis ma arvan, et nendega saab ikka edasi minna, vaatamata tegevustoetuse seisule tõesti sellepärast, et ülikool on täna finantsiliselt väga heas seisus, meil sisuliselt laenud on kõik läbi, et see organisatsioonidele on üsna ebatavaline ja mõneti ka ebamõistlik, et me ei investeeri et kui me ei investeeriks oma keskkonda läbi laenude võtmise selleks, et saada paremat kvaliteeti, nii et siin sellised mõtted. Aitäh. Ja Priit, palun. Ja minul sellele küsimus vastamine ei võtaks üldse mõtlemise aega, et nagu ma oma platvormis ütlesin, siis mina arvan, et meil on vaja õpikeskkonda muuta. Me ei saa oodata Silva maja valmimist, mis oli küll suurepärane, aga juhtub juba 4-5 aasta pärast, et seda tuleks alustada suvel ja järgmise aasta eelarvesse planeerida. Eelkõige just pean oluliseks ikkagi selliseid kohtasid, kus üliõpilased saavad mitteformaalselt õppida. Et need peavad olema sellised õdusad, mõnusad, kui keegi on elualal käinud, siis see on selline koht, aga ta on võib-olla selline üks, aga neid võiks olla palju, need peaksid olema lihtsasti üliõpilastele kättesaadavad, võiks olla infosüsteem, kus nad saavad vaadata, missugused ruumid on. Seda tuleks kõik üliõpilaskonnaga loomulikult läbi rääkida, et missugune on see selline vajadus, aga ma arvan, et see on põhiline ja selle juurde tulevad tegelikult ka seesama toitlustusega seotud küsimused, et üliõpilastel praegu, kui nad Selveris käivad, nad saavad osta seal kas sooja toitu või siis külma toitu ja süüa sooja toitu, aga soojaks teha nad seda ei saa. Et ma arvan, et ka selle peaks üle vaatama. Aitäh. Öelge vähemalt üks asi, mida eelmine rektor on teie meelest õieti ja mida valesti teinud. Palun sõna teile, Katrin. Õieti ja seda me oleme kõik kiitnud, et ta on olnud väga innukas ja sõnakas kõrghariduse eest seisja ühiskonnas ja rektorite nõukogu sees ka ja olen olnud kriitiline ka varasemalt selliste küsimuste puhul võib-olla isegi kahes asjas, et ühena mainiksin seda kohalolu ülikooli sees, olen ka ise rektori asemel aktustel tunnustava sõnaga osalenud ja kohal olnud, aga ja teine on rohkem puudutab siis meie karjäärimudelit, et olid kriisiajad, aga nüüd juba mitu aastat minu nägemuses oleks võinud karjäärimudelit mitte külmutatuna hoida seal üleval otsas ja sellega oleksime võitnud. Aitäh. Indrek, palun. Jaa, olen nõus, et Tõnu Viik on teinud suurepärast tööd, mis puudutab ülikooli esindamist nii mainekujunduse mõttes, Tallinna Ülikool paistab parem välja, kui ka siis niimoodi täiendava rahastuse välja võitlemise mõttes siis läbi rektorite nõukogu. Mida ma teeksin teisiti, on
me praegune rektoraat, ma olen seda mitmel puhul öelnud, on natuke liiga suur, vähemalt ülikooli kogukonnas sees me tihtipeale ei saa aru, kes mille eest vastutab, et ma teeksin niisuguse natuke kompaktsema, selgema, võiks olla maksimaalselt selge kõigile, kes mille eest vastutab, kelle poole saab probleemidega pöörduda. Nii et see vist ongi põhiline. Mul oli üks mõte veel, aga ma tuleb praegu meelde. Aitäh, liigume edasi. Priit, palun. Ma arvan, et selles osas, mida meie praegune rektor on väga hästi suurepäraselt teinud, oleme kõik ühel nõul. Et ülikooli väljapool esindamine, et see on minu arvast suurepärane. Aga mida mina teeksin teisiti, oleks see, et ma ikkagi oleks ka ülikooli strateegiline juht, ka sissepoole juhiks ja ma ka ei delegeeriks kõiki asju teistele prorektoritele, et ma ikkagi näeks, et teatud asju peab ikkagi siis rektor ise eest vedama ja võib-olla ka üliõpilaskonnaga. Ma ei ole nüüd küll nii täpselt kursis, et kuidas teil see infovahetus on käinud, aga ma mäletan varasematest aegadest, eks ajad olid siis ka teised, et siis oli ikkagi see üliõpilaskonna juhatusega ja ka tegelikult osade nõukogude see suhtlus oli ikka päris tihe, et sellist praegusel, ma ei tea, võib-olla on, aga ma arvan, et seda ma igal juhul teeksin. Aitäh. Ma ütlen ühe mõtte veel, mul läks ennist meelest ära, et minu jaoks ei ole probleem, nagu Tõnu Viik aeg-ajalt räägib, et rektoril üldse polegi mingisugust võimu ülikoolis, et justkui peaks koondama võimu rohkem rektori kätte, et oleks parem, saaks efektiivsemalt juhtida organisatsiooni. Minu jaoks ei ole see probleem. Mulle tundub, et Tallinna Ülikooli see, millest me räägime, et ta on kiiresti reageeriv, paindlik, see tuleneb meie suhtelisest detsentraliseeritusest, et iga kõige alamad astme õppejõud ja teadlane saab teha ise efektiivselt otsuseid, ilma et peaks rektoraadist luba küsima. Ma arvan, et see, et meil see nii on väga-väga hea organisatsioonikultuur ja ma teeksin kõik selle nimel, et seda säilitada. Aitäh ka selle mõtte eest. Kuidas kavatsete rektorina olla nähtav ja kättesaadav ka tavatudengile, mitte ainult juhtorganitele? Palun, Indrek. Ja ma olen ju välja pakkunud selle formaadi, õigust 2 formaati, et niinimetatud rektori reeded, kus ma tõesti püüaksin käivitada sellise formaadi, kus iga ülikooli kogukonna liige saab tulla oma ideedega või kohati ka võib-olla muredega, et oleks selline asi, et jah, me tean, arengukava arendamine on üks asi, aga igapäevaelu on teine asi. 5 aasta keskel me peame rohkem kokku saama, kui korraks arengukava arendades. Ma ise olen meedia ja kultuuri innovatsiooni juuri ja tean, et need institutsioonid arenevad kiiremini ja paindlikumad, kus sellised formaadid, sellised suhtluskanalid on sisse seatud. Ja mida ma teeksin üliõpilastega koos, ma arutaksin läbi, kuidas me saame ülikooli sellist nagu virtuaalset kommunikatsioonikeskkonda parandada. Et ülikoolid, kus ma ise olen õppinud, on olnud ülikooli lehed, kus saab arutada, debatti pidada, tulla, esitada ideid ja isegi ka kriitikat. Meil praegu sellist infokeskkonda ei ole, sellist arutelukeskkonda ja ma tunnen, et selle keskkonna loomist me peame tegema koos üliõpilaskonnaga. Aitäh. Palun, Priit. Jaa, et ma arvan, et iseenesest selline regulaarsete kohtumiste formaat võib-olla on hea, aga ma arvan, et tihti on ikkagi ka sellised asjad, mis ei lähe nagu sellise regulaarse kohtumise formaadi alla. Et kindlasti ma arvan, et loomulikult, kui tudeng tahab tulla rektori juurde, siis tegelikult ta saab ka praegu tulla rektori juurde, et see õigus tal on olemas, neid väga palju tõenäoliselt ei kasutata, aga kindlasti peab rektor olema avatud ja kui ta tuleb nii-öelda üliõpilaskonna juhatuse juurde ja ütleb, et on mingisugune asi, mida ei saa lahendada, millel on vaja lahendust, siis on rektor olemas ja rektor toetab seda. Ma arvan, et siin nagu see põhiline on tegelikult see, et üliõpilastel on kindlus, et rektor neid toetab. Nad ei tahagi seista sabas rektori ukse taga, eks ole. Aga ma arvan, et see on oluline ja seda peab tegema ja ma usun, et minu ajalugu ülikoolis on näidanud, et nii ma olen ka käitunud. Aitäh. Ja Katrin, palun.
ja ma pigem pean ilmselt rektorina seda, et minu uksed on avatud ja võib ukse vahelt sisse vaadata või sekretäri käest küsida, kas kalendris on vaba auk ja et ma pean rektorina seda vähendama. Üks mõte on see, et üliõpilaste jaoks mingisugune kindel aeg nädalas, kas või tund aega, et kui on juttu sellest, et iga üliõpilane võib oma mõttega tulla, olgu see siis muremõte või rõõmumõte või uus idee, et see kindlasti oleks selline mõistlik, aga teistpidi olen oma platvormis ka rõhutanud seda kohalolu erinevatel sündmustel ja mitte ainult üliõpilaskonna keskses kontoris või siis rektoraadis, aga vaid kõigi ünnide juures, et selge, et sealt edasi, kui sealt ei teki inspiratsiooni ja tahtmist neid nii-öelda veel, kes ei ole aktiivsed ünnis kaasas, ega siis sealt edasi on juba nende ünnide teema, et nad tahaks teada, kes on rektor ja mis ta mõtleb. Aitäh! Ja tänase debati lõpetuseks meie viimane küsimus ehk teie kõigi viimane minut siin. Millist Tallinna Ülikooli tänast väärtust te rektorina kõige enam kardaksite kaotada ja mida teeksite, et see säiliks? Palun, Katrin. Olen oma platvormis ka ikkagi esimesena sellesama, mis Indrek juba välja tõi tunnustavana see, et me oleme selline mõistlik, paindlik, kiire reageerima ja seda kaudu mina küll saan väga palju tagasisidet ka meie partneritelt, nii ministeeriumitest kui koolidest kui igalt poolt, et meiega on hea koostööd teha, et seda tuleb lihtsalt hoida kaardil ja veel rohkem võimestada seda tugevust. Aitäh, palun, Indrek. Ja, no laias laastus sama. Mulle meeldib, ma olen Tallinna Ülikooli fänn just sellepärast, et see organisatsioonikultuur on just selline, kus on piisaval määral usaldust meie kogukonna liikmete vastu, kus on päris palju vabadust ise otsustada, ise ehitada ja sellest lähtuvalt me olemegi, nagu ma juba ütlesin, tegelikult see kiiresti reageeriv ja moodne. Et seda kõike ma tahaksin hoida igal juhul. Aitäh ja palun, Priit. Need ma sõnastasin ka oma platvormis vabadus ja õiglus. Ma arvan, et need on need, millest ei loobuks. Ja vabadus on ka selline, et ma näiteks võtaks ka endale vabaduse, et kui on üliõpilaskonna pidu, isegi mitte juubel, vaid lihtsalt sünnipäev, et siis ma tuleks ja pildistaks fotoboksi ees ilma Eks-Mati hundita, aga ka koos Eks-Mati hundiga. Hästi, aitäh. Aitäh kõigile rektori kandidaatidele sisukate ja läbimõeldud vastuste eest. Tänane debatt näitas selgelt, et üliõpilaste hääl on Tallinna Ülikooli jaoks oluline. Küsimused, millest rääkisime, puudutavad otseselt üliõpilaste igapäevast õppimiskogemust ja ülikooli tulevikku. Loodetavasti andis see arutelu just üliõpilastele parema ülevaate kandidaatide väärtusest, hoiakutest ja prioriteetidest ning toetab osalemist rektori valimistes. Tuletan veel kord meelde, et 4. veebruaril toimub avalik rektori kandidaatide debatt, kuhu on oodatud kõik pealtvaatajad ning kus on võimalik kandidaatidele ise ka küsimusi esitada. Aitäh ka kõigile, kes debatti jälgisid ning head jätkuvat päeva kõigile. Aplaus.